39 Monu Bidhan Sabha bai khopjak Kalir Bazar ADC village ni Mansing kamio tini kwrak sal sanja jorao kaisa nokhla panda songchajakha. O pandao Tipra Motha tamo tei bahai swbaiwi sawi khnarijakha. Tamoni bagwi CPIM tei dal bidal bodol rokni sakni bodolno yakarwi BJP ni bana ma romphaibaikha tei Tipra Mothani adongrok hinkhe tangwi Mothano poito khlaiyawi o chongbari bwskango BJP ni bana ma romphaibaikha, obono swbai sukrubwi sawi khnarikha Jugendra Tripura. এই যে 2021 salo vote ha, vote tongwi para poriyo, sipu angbo CPM ni candidate se. Kintu vote manja phabo tama khlaini, jehetu rajniti cherok bugni sini khlaimani prai 39-40 bosor rajnitir obhiggota. Kaje khlai tong. Tabok salaiba aste aste bongni je bisingni je soirachari rajniti, je ontodondo nui angbo bongno khema kari khe. Se hakodroni khai phaimago. Kajei i jaga doro sei 2021 sonni sini tini CPM lai manjale tabo Motha Motha hwnwi sipuo Motharok vote makha. Chwng Motha tamano hwn. Chwng abo bol, bolbo Motha khano Motha hwna. Bwrwirok mikhumjok phalalai Motha kha bono Motha hwna. Noksi khalai noksino Motha hwn jeriba. E Motha hwnwi Tiprasarokno ek khlaiwi Motha khagwi bokheno Motha. Tiprasarokni Motha. Si Motha tabok kei sachaha bol Motha khajak, kei sachajak. Agini Motha kwrwi, agini Motha tama khlai ha. Je bok sago je chwng chini borokno chini yakung bai bacha rwngya halai chini borok development wngnai khe emon emotion je kunuha borokno Tipraland khlainai o chwng mahabo siya. Chwng poila jati ulo party, nini Tipraland, Greater Tipraland, bidro aro Pradyot khagwi NC ni poriyo, je babe je rajniti khlaiha, borokno abegno tikhlaiwi, mokoli muktwi saklaiwi, jeno teno prokare kuno 5 bochor phaiwi nok tama manha. Thasadi. Debojit phaijak wngnai nichoi, 2000 ni age, kintu vote manmani pore nongni doro phaijak doi, phaijak ya. He phaiha bai phuk khundiba. O je khulung Motha hari dai kaharani bai phaiya. Ek sanga phaijak ya. Tai halai chwng ma wansoknai. Sorono vote halai je tama soro development khlai manai, bono ma wansoknai chwng. Halai no wansoknai di jaga dara soroni lab ha. Ajke tini bok samung tangmani chaya wngwi bokni Tipra Mothani dara MDC tongwi vote oi bachagwi vote palaijak. Kaplai wngjak. Ajke yak karwi tini Bharatiya Janata Party da habwi dong. Aro aboni Pradyot Kishore ni kandani netri sikkito bwrwi se Mary Debbarma bobo yak karwi phaido. Bwtwi jemon osongkho tini Mothani, tini CPM ni yak karwi aste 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 tini Bharatiya Janata Party dara habwi dong.